Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon. Ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Leksion ni Onyo. Saan a makuna a marigrigat ti pamilia a nagtaudan ni Onyok, ubbing. Ta kinapudnona, maysa ti pamiliada kadagiti makuna nga addaan iti lugarda. Adu kadagiti kapatadan ni Onyok ti umapal kenkuana, ta dandani amin a kayatna ket magun-odna. Ngem ti dakes nga ugalina, ket adu ti saysayangenna a taraon. Iti maysa nga aldaw, ket... Onyok, ania't kukuem, anakko? Apay a dimo pay la ibusen dayta taraonmo? Diakon kayat, nanang. Saan met ngamin a naimas. Ania? Ay, purdioska met, anakko. Nagadu ti innalam a taraon iti pingganmo. Kalpasanna, dimo met ibusen. Diak ngaruden kayat. Anian, Onyok? Basta, diakon kayat, nanang. Ipakanmo laengen iti aso, a. Ammom met nga awan ti tarakenta nga aso. O, dinak la ngarud ibellengen, ta talaga a diakon kayat, nanang. Madi ti kasdiay nga aramid ni Onyok, a, Nanette. Wen ngarud, lakay. Adu ti saysayangenna a makan. Nagadu ti saan a mangmangan ditoy lugartayo. Kalpasanna, kasdiay ti aramid diay anakta. Kanayon met a bagbagaak. Ngem isu met latta nga isu ti aramidna. Ay, nasken a matubngar ti kasdiay nga aramidna, baket. Sayang dagiti taraon nga ibelbellengna. Naimbag koma a no pidpidutenta laeng ti maigatgatang kadagidiay. Ay, lakay. Siakto met man ti makisarita kenkuana. Nasken a matubngar ti kasdiay nga aramidna. Ala ka, Onyok. Apay a kasta ti ugalim? Ni, apay manen, Ambit? Nagadu ti saysayangem a makan. Kitaem man dayta imbellengmo, ne? Sayang dayta. O, masayanganka gayam, di pidutemon ta kanem. Na? Nagalas metten ti kasta nga ibagbagam. Apay asoak, ta kanek ketdin dayta imbellengmo? Ket masayanganka gayam, di kanemon, dilpatam payen a no kayatmo. Nagalas ngay a talaga ti ugalim. Kasla saanka a lalaki ti kasta nga aramidmo. Sumardengka man, Ambit. No kasuronmo ti ibagbagak, dinak ngamin bibiangan a, biangotka! Dika makapaglibak kaniak, sika, Onyok. Mismo a ni nanangmo ti nangibaga kaniak iti nagalas nga aramidmo. Ania ngay ngarud ti aramidek, tatang? Diak ngaruden kayat ti makan. Imbagak met ken ni nanang nga ipakanna laengen iti aso. Ngem awan met ti asotayo. Idi imbellengkon ti diak naibus a taraon. Ammom kadi a nagadu ti kas kenka a saan a makapangpangan? Ania ngay koma ti pakibiangak kadakuada, tatang? Ne, nagalasen ti kasta a panagsungsungbatmo, sika, Onyok. Ibagbagak laeng met ti agpayso, tatang. Isu a dinak koma met kaunget a. Ay, unaykan. Nagubinganka pay laeng, ngem naglaingka nga agrason. Ibagbagak laeng ti agpayso, tatang. Saanka koma nga agunget. Barok, mabalin kadi ti dumawat iti taraon, ta mabisinakon? Ay, pasensiakan, ina, baket a. Awanen ti nabati idiay balaymi a taraon, naibusmin. Ah, kasta aya. Uray bassit la koma, tapno adda pamedpedko iti bisin, barok. Awan ngaruden, ina. Pasensiakan a. Amangan no adda met uray bassit laeng. Nagdagullitka metten a baket. Awan kunak la ngaruden. Ditaka man laengen. Dagullit. Ania ti napasamak iti panagpammarangmo kas baket a mabisbisinen, engkantada bagnosa? Malaksid a dinak tinulongan, dinak pay rinaem, madaydayaw a Reyna Engkantada. Talaga nga aglablabesen daydiay nga Onyok. Nakaro, madaydayaw nga Engkantada. Ngem padasek ti agaramid iti pamuspusan. Ta bareng no mapagbaliwko pay ti nagalas nga ugalina. Saan ngamin a rumbeng ti kasdiay nga ar-aramidenna. Sika ti makaammo, madaydayaw a Reyna Encantada. Sapay la koma, ta agballigika a mamagbaliw iti ugali ni Onyok. Oo, papanam, Onyok? Innak maturogen a, Tatang. Ania a maturog? Kitaem man dayta taraon dita platom. Dandani saan a naksayan. Uray koma no dimo pinunno dayta platom. Diakon kayat, Tatang. Nalpasakon a nangan. Ania nalpaskan? An-anuem ngarud dayta taraonmo ngay? Sayang dayta. Diak ngaruden kayat, Tatang. Saan a mabalin. Ha? Ibusem dayta. Saanka a mapan maturog no dimo maibus dayta a taraonmo. Tatang? Nalawag ti imbagak kenka, Onyok. Dika mapan matmaturog no dimo maibus dayta a taraonmo. Isu nga ibusemon. Saan nga ibelleng dayta diak maibus a taraon? Bayat a makumikom ni Tatang iti ar-aramidenna. Dayta, naibellengkon. Agtugawak a dagus iti sango ti lamisaan. Ikkan pay idi, agngalngalngalak. Ta amangan no kellaat nga agsubli ditoy ni Tatang. Onyok! Ay, Tatang, nalpasakon a nangan, oh. Maturogak koman. Naibusmo met la gayam ti taraonmo? Wen, Tatang. Makitam? Kabaelam met la gayam nga ibusen ti taraonmo. Di awan nasayang. Ala, inka ngarud agtoothbrushen ta maturogkan. Ammo ni Tatang, inibusko ti kanek. Dina nasiputan nga imbellengko laeng itay ar-aramidenna. Ipapilitnanto met nga ibusek, ket diak ngarud maibus. Apay ngamin a kasdiay ti ar-aramidenna? Onyok? Ha? Asinoka? Kasano a nakastrekka ditoy silidko? Saanen a napateg dayta, Onyok. Ti napateg ita ket ti gagarak kenka. Ha? Isurotka iti lubongmi. Mayatka man wenno saan. Ay na, namaysaanna kadi anakmo. Ket no adda nakitak a naibelleng a taraon. Ania? Dayta ti agpayso. Isu nga ammok lattan, imbelleng diay anakmo ti taraon, sana pinagparang nga inibusna. Ngem agalwad kaniak. Kasaritak man inton bigat. Ania a lugar daytoy? Apay ngay a nagadu ti ubbing nga agasasok ditoy? Ken ap-aprosanda met ti tianda. Ania ti napasamak kadakuada? Dagita dagiti ubbing a kas kenka, Onyok. Ha? Ania a kas kaniak? Dika maawatan. Dagita dagiti kas kenka nga ubbing a nalaing nga agsayang iti taraon. Ania? Agtalinaedka met ditoy ayanda, tapno ammom no ania ti rikna ti mabisinan. Ala, sadino ngay ti napanan daydiay a babai? Nagpukaw metten. Apay nga pinanawannak metten? Agbaliw ngata ni Onyok, madaydayaw a Reyna Encantada? Makaammon no saan nga agbalbaliw. Agtalinaed iti lugar a nangipanak kenkuana no saan nga agbaliw. Madaydayaw a Reyna Encantada. Mapadasanna iti ayanna ti agbisin. Ket no saan latta a madidigra, makaammon iti bagina. Sapay la koma ngarud, ta agbaliw nga agpayso ni Onyok, madaydayaw a Reyna Encantada. Sapay koma, ta no saan, isu met laeng ti marigatan. Mabisinakon. Awan met ti makan ditoy. Saan metten ngamin a nagparang diay babai a nangyeg kaniak ditoy. Napanan ngatan daydiay a napintas a babai? Agsakiten ti tianko. Pangalaak ngata iti kanek. Annayko, talagang agpanaasen ti tianko. Kayatkon ti mangan, ngem awan met ti makan. Kasano ngata daytoyen? Malagipko la ket itan dagiti imbelbellengko a makan. Patpatgek. Diak a masapul koma dagiti mabisbisinan dagidiay a taraon. Saanko met ngamin nga ammo idi. Isuna laeng, ta ammok itan a napateg gayam dagidiay nga imbelbellengko a makan. Ta siakon a mismo ti makarikna iti nalaus a bisin ita. Mabisinakon. Kaasiandak koma! Mabisinakon! Kaasiandak! Ita, ammomon no ania ti rikna ti mabisinan, Onyok? Wen, wen, Apo. Ket ita laeng a maamirisko a saan gayam a rumbeng ti agsayang iti makan. Ta adda dagiti mabisbisinan nga agkasapulan iti taraon. Maikarim kadi nga agbaliwkan, ket saankan nga agsayang iti makan iti uray kaanoman? Wen, ikarik, Apo. Saanen a pulos. Diakon agsayang iti taraon. Diak kayat ti inaramidmo idi rabii, Onyok. Linukonak. Pakawanennak, Tatang. Saanen a maulit ti kasdiay a nagalas nga aramidko. Manipud ita, diakon agsayang iti makan, ta narigat gayam ti mabisinan. Ha? Ammomon no ania ti marikna ti mabisinan, anakko? Wen, Tatang, ammokon. Isu a manipud ita, diakon agsayang iti makan. Ket sapay la koma ta mapakawannak iti pananglukok kenka. Ikarik nga agbaliwakon. Nagbaliw ngarud a namimpinsan ni Onyok, ubbing, ket manipud idin, saanen a nagsayang pay iti taraon. Masmasdaaw dagiti dadakkelna iti kellaat a panagbaliwnan. Ngem ketdi, naragsakda gapu ta naikkaten ni Onyok ti nagalas nga ugalina nga agsayang iti taraon. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.